Lower Amri Rongthom arat chingrumpet pen methang tovar kachesemar asai kedengpon. Pini Singhason ahavar along APHLC asong atum sok ke-epon. Pini Singhason ahavar along APHLC asong atum sok ke-epon. Pini Singhason ahavar along Rongnogor arong along APHLC amaiphu J I Kathar lapen kethe keding atum nangchetongdunsi jirkedam asong APHLC Singhason Committee atum sok ke-epon. Adim lake Longkathar Ingti Angchithing arong. APHLC amaiphu J I Kathar lapen arisangho atum ladak kedo arat atum aphan sitame sok ke-epon alam penang an than chimum pontekang. Sok ke-e lapen chainong chelong pen haibai lapen inghan kachinglu along ke-ok pran aphan ta mesen pusi than chimum tekang. Lapusonsi sok edet pen ladak Singhason ahavar Langchithing arat atum pen arnisan seta hidi ajosi chopon pruilo. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. APHLC pen chepatirpi ponsi jirkedam mate la hidi asai katiki sok kepon bangso puta masap sutha. Oh, nelitum kachini ke lahelo, non pini arni pen pu kalilo. Ha nelitum la Sixth Schedule Implementation Committee pu keklem kecheng pen, lapen la aphrang pensi kitap along ta porhe longlo, lapen neli abang ke neli riso ako pen masi hidi akam lapen inglong arit akam an keklem laplo. Lapen theklonglo neli po ta nangthanver. Ya monit atum ke sai tiki nangji. Lapen ke charlidun longlo. Areng kelok atum abang India adet nangcheraithip, kopusonsi ke-un. Alanglitum nangklemcheng ke indigo pa akheti nangklemlo, spice akheti nangklemlo, lapen sa akheti nangklemlo, lapen ke dukan kedo business akam an alanglitum klemlo, lapen ajok kevang ako ke areng kelok atum bang 22 vet. Labang ke 22 si ha aphi ke areng kelok atum England pen India ningkan 200 nangcheraithiplo, halalitum alang a-government cheselamdetlo. La theklongsi lake chinilo, je ilitum Karbi atum ta kheti keklem, inglong arit tame, hidi ajo tame, kheti kedo-an ason, sok chot kali, nimpo, bonghom, lapen thengthe, jasemet thengthe abang aboi chipi nangji, athema Karbi atum kipu ke thengthe helo, kheti aklenglo. Lasi jongsi thengthe e-edet pulo tangte, lake itum akleng aphansi aman kachipipelo. Lahelo ilitum Karbi atum non keduk varet. Lahelo non nelitum APHLC atum ke dak hidi chot lapu kali, inglong arit ta nelitum klem nangji pusi klem ta klemdunlo, arunong chingdilo, lapen arunong chingdi pu ke lake amenlo. Seta keklem nangji labangso arunong chingdi ke hasok rotdet kethapdet anta lake arunong chingdi pusi kipu. Lapen ke lason keklem oji aphansi ilitum aphan jir kedam, jir asong ta pinchonglo, klengsarpo klengdun ta bilo, servan kep ta bilo, lasi non nelitum APHLC pen kapeklang ke ilitum ahoklo, kethek atum do-olo, seta nelitum ta aboi kipidun thulo, je la hidi dong akhok kedo-an ta sok elap nangji. Lasi non sok ke-e kechengche atum an non amat haibai nangji, lapen chili seta ri nangpo, la Paipai achiklo 15 atarik aphrang an ke ilitum hidi akam petanglap nangji. Lapen rit an ke bap kephu, ingplum kechor, la kadokave ke ilitum klem nangpo, nelitum APHLC atum ta klemdunjilang. Lahelo alam lapen kadokave aphan ta choningrilo. La hidi inghan kachepero ke lake mesen alamlo lake. Katherak nangji alam kalilo, aman kedo akamlo lake. Areng kelok atum, nelitum areng kelok atum along damlo America. Bang adang kethe soso kali hidi akam keklem. Lapen hidi akam keklem atum helo hadak aman ta kethenei. Punjab ta hidi akam keklem, kheti akam keklem atum helo aman kethenei. La apotsi ilitum eman kechibi nangji, ekhei chepereng nangji, lapen ilitum alongle cheraithip nangji. Alongle kacheraithipji pulote, alongle along masi dongthip nangji. Pupe te bang nangthiponjokji. Lasi sok ke-e, kheti keklem pulote alongle si ilitum cheraithippo ke ante. Dukan kedo puta longle athaksi ingnithippo ke ante. Lahelo ilitum adet kecherai unji. Lahelo nelitum alam. Pini Jakhongpo 17 arni, Jakhongpo 17 arni, 2023 arni, nelitum lasi la sok ke-e akam klemlo. Anut kaprek atum ta klemlo, alanglitum aphan ta chorolo. Lower Amri Rongthom arat chingrumpet pen methang tovar kachesemar asai kedengpon. Pinpur me Karbi Anglong District longdet pen arta ningkan 72 nangpleng-et aphi ta Amri constituency keparlo Lower Amri arat atum nonpu anta kachingthur amo longdundelang. Lasonsi pini Jakhong niphai 18 arni Lower Amri polling station hini arat chingrumpetsi amethang tovar kachesemar asai kedengpon. Sonsi alanglitum pen nangkachethandun ateng ke alanglitum aphan akaprek thang nangrapredet nang bonsita tovar abang jongsi nangrap pame pulote alangli atum ta ning ingsamji apotlo. Athe Lower Amri arat atum ke keduk kelak atum saide. Lo han kachojor pensi kereng nang atum pusitame do. Lasi tovar jongsi mesen ave pulo tangte kerengdunji atovar sungkrung binong. Lasi tovar mesen selam pipon thek asonte mesenji pu nangpachinidun. Kedamtang election apor ahut pusitame EM D Ubhing Maslai amethang amat ta dam pen tovar kehingno thektekang long pen alangli methang amat sitame rat angno tovar nangsemar pipo pu chechak tekanglo. Labangso ateng pen atovar pusita vanpilo. Bonta a-contractor atum pen kasemar kasai oi ajok non kecheleng nopik anlo, lasi lapuson keklem kesai oi atum aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen dak local EM D Ubhing Maslai alanglitum pen chelangdun pame asonte meparji pusi alanglitum pen choningri pon pado. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Dak Rongphli mane pini ke Rongthom, pini dak kam klem along nangchetongdun pherangke abitung atum apotsi chorolo, kardom. Lasi neke pudunji alam abang lasonlo, kedamtang tu anone sorkar nangcharibom ta tovar abang nanglangle, asarpi sarpo ahut pen ta tovar lapen me lang ke nangrap vek nangji pusitame, kedamtang mane chu la tovar eson abang ke nangraplo, lapen non abang current abang nanglelo, rong abang klaranglo, boiphis tame la tovar abang ke hala nangbonailo, dolo rong Dhoniram Rongpi si contractor nangbonailo. Lata athai thai than nangji puta netum rat pen ko-an one kabor-idun pensi laso atovar ta kethan lapen harlong thok pruilo, roller nangkoipo pu amat roller ta koike amat chiklo jon throk vet na laso atovar kedam me. Non ke thangnat ta jat, bike ta damno, gari kethe ta damno, lasi netum rong asor hidi kam keklem ko-an ne kesik thektik pen ta non ason chebikok pen netum non dak tovar me nangji aphan netum rat pen chingrum thusi pini kam keklem. Lasi ne kechoningri thu abang ke council kachari kethe keding EM, CEM mate MAC atum aphan ta choningri thule tholo, non abang ke nelitum alo le pale sitame nelitum thekthe lapen chinine, lasi pherangke athengno si nelitum lamjai dundetlo, lasi nangrap nangji pusi kethe keding council kachari atum aphan choningri thule tholo. Lasi nangrap vek nangji pu ne ahin kepudam abang ke okol ne chot kali, netum ko-an one sarpi sarpo ta tovar aphan hang tha pu pini arni anta kaningje atum dopik sitame thekthedetlo, si council kethe keding aphan si choningri detlo, nangrap vek tha pu alam abang ke. Si ne ahin abang ke lapu-an chotlo. Ba kosonsonlo? Keso haihui kechepon ke lasonlo, gari hang pusitame kangdoi kangdoi nangji, ansi pale nangji, ansi kalite ahut pen ke ling up pen sitame pon nangji, jo lapusonlo, lapu-an kahenno atovarlo. Lasi council asor council kachari kethe keding atum aphan, EM, CEM, MAC atum aphan, mane kedamtang ko-an one la election dam, election nanglepo putangte EM ta vang, EM, CEM, MAC atum vang, boiphis tame atovar abang ke nangsemar pipo, nangtiar pipo pupo, netum estimate bonaipo, nangtiar pipo, just tame PMGSY tame pis kuri thaipo la-an puta chechak tekanglo, tame pini arni anta non MP election ta nanglelepo, anta me pini thangnat anta akerap ave. Lasi ne ahin pen kachoningri abang ke, tovar abang ke nangpame pisen nangji pusi council kachari kethe keding atum aphan choningri thu lethotlo. Nehin pen abangke kachoning alam ke la-anchotlo. Pen pherangke abitung atum, netum rong arat kam keklem along nangkahumridun pen nangchetongdun apot aphrangsi kedo, pherangke abitung atum aphan kero pajir-iklo. Lasi lamthe ke lalo je pini dak netum Lower Amri PS hini Tokbirumsu lapen Doloi Arong a PS hini angkang arlo Lower Amri si pu laso angkang along jitu kedamtang apor nelitum aphan tovar council sector pen sitame nangpilo, sitame laso atovar keklem kasai oi ajoine si pini non ko-an ta gari motor cheleng un-e, lasi laso apharman si dak netum rong phli arat chingrumsi ladak netum pini sai amo klem ponlo. Lasi la akam abang ke lalo je